Ora. Ora. Jadi mauli ate malapu pusuma dupasaha rohanami tusaluhuna amataraja inata soripada dinamakka holongi hami di pangurupio muna di hami daktar balos sami amang inang sian Tuhan debatama jalohamuna balosni holak kata mauli ate do naboy tardok kami asa dohono nami ma songoni do ni situa-tua bagot namar haltoma nadiagata dirobian horas mahami nama jalo tugadana ma dihamu namang alean butima